Kekatamu ngan, magrosaryo tana pu. Indu, alang musing keka ke daralu, panaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ring misterios ning lungkut. Mumunang misteryo, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kabaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iyuli mo pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangaputungan nang koronang suksuk, Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing ikalimang misteryo, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Virgen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung king mangatatangis keni karinan ning lua. Nga mu na wari, patalunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layan ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sita Celis, Erwin Dizon, Josephine Fatdu Villarino, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Salvador Fatdu, Josephine Fatdu Villarino, Romeo Soto, Mrs. Alma Serrano, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Orlando, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Elizer and Jocelyn Dungca, Edsel and Annalisa Villapando, Nelly Tuazon, Rene and Anita Palo, Cyril and Lucita Dian, Arnel and Catherine Gamboa, Enrico and Carolina Olalia, Zoden Randy and Roman Palo, Roberto Mercado, Romeo Carrion, Luz Angeles, Elvin and Ellie Yumul, Rogelio and Angelita Santiago, Eliza and Bong Balason, Joel and Jennifer Serrano, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Ernesto Arceo, Mr. and Mrs. John Patdu, Mr. and Mrs. Boyet Cortez, Mr. and Mrs. Rodney Banal, Mr. and Mrs. Frederick Matias, Ofelia Tan and family, Mr. and Mrs. Raul Gozon, Noel Alex Faith Carolina, at kambe da pu ring karelang familia. King wedding anniversary nang Mr. and Mrs. Liberato Evaristo, Lopez family, Lampa family, Mr. and Mrs. Jet Supnet, Mr. and Mrs. Arvin Isip, Rita Luge, at Cunanan family. King special intentions da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Councilor Lucky Labong, Miss Ria Cruz, Luigi Gamboa, Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Norin Mendoza, at Alvin Nakpil. King birthday nang Jesusa Meliari and family. King quick recovery nang Maria Baluyot. Iuli no pu sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na dina Leonor, Noli, Edwin, Fernando, Loreta, Francisco, Melquiedes, Jose, Jaime, Rosalina, Agripina, Felix Berto, Sixta, Juan, Pedro, Rosario, Rafael, Asuncion, Ricardo, Lydia, Eufemio, Erlinda, Angelo, Francisca, Julian, Glenn, Joshua, Marcela, Angelito, Manuel, Elisita, Javier, king death anniversary da pu di Engracia at Amanda, king 9 days da ri Marion at Crescencia. Karing aldo ning kasakitan at kaligaligan, ing tau maralas kukutang na, O Dios, nukarin ka? Ba't e ka bubulad, O Ginu? Ing kapagmasusyan king aldo iti, paganaka na kekatamu, king ing Dios migsalita ne. Manatili ya pang magsalita kekatamu kapamilatan ning keyang Anak, i Jesucristo, ning keyang ebanghelyu, kilub ning Santa Iglesia. Sukat tang makasadyang makiramdam king keyang siwala, at potang damdaman me, e me pipigilan, nung wa man makalingasngas ya keka. At bustan yung ing siwala ning Ginu, ikablas de ring kekatang amanu at dapat. Bustan yung ding amanu, sunlag la king kekatang dalumdum. Talakad tamu pu at ikanta taya pu ing dalit a pamuklat. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa. Salamat pu, mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela mepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibait ya ing bengi, ing Talapagligtas yu. Anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa. Salamat pu, mibait ya i Jesus. Salamat pu, mibait ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan ing banal a Eukaristia king maulang aldo ning pangabait na ning Ginu tang Jesucristo. Megibusal ya kekatamu, miglaman ya, at mekiagum ya king balang penandit ning bie tamu ban aranasan na ing araranasan ning tau, at ban itamu naman iangat na katamu king karanasan Apung Ginu. Kaniting misa, nandin pu kasing magmisa ku king baryu, biglang kinanyan na kung kinanyan. Pangadi tamu pu na sana ala namung menasakit at ala sanang maragul a mepinsala keta ngayun nandin pamu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginung Jesus, amanu ning kapatawaran, patawaran mo ring kasalanan mi at ibalik mu ke keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, amanu ning bie, magsalita ka karing pusu mi at manatili kang kayabe mi. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, amanu ning tula, mangamanu ka at mibayu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Itangan pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka. Itangan pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum aling naganap king yatu, dininan neng dalan ing masala nang munag ning kekang amanung mikatawan tau. Gawan mu keng metung a balayan niting sala, a tapat king kekang amanu, ban adala mi ya ing kekang bie king yatung manenaya. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang daralan karing kabundukan, magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan. Magdalang tula, ipabalu na ing tagumpe at sabian na king Sion, ing kekang Dios, ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la, kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatulan na ning Ginu ing balen na, linigtas na ne ing siudad na. Gamitan ning Ginu ing banal nang upaya, iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu, iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Ing lugud ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira, tipunan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak ko mitmung tula king Ginung Ari tamu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan king kapamilatan da ring propeta. Dapot, kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak, ya ing tilduan nang talapagmana king sabla king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis na ning karelang kasalanan, linukluk ya king danen nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karing banua. Nung makananung ing lagyung binye ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel. Makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man, e na pa sinabi ning Dios king kaninuman karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti, meging Ibpa mu ku." Ni e na naman sinabi king kaninumang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya maging Anak ke." Antimurin, inyang malapit na niyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu at parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad ka, O Maria, uling keka ya mibait ing aldo ning katuliran, i Kristong kekatamung Ginu. Itangan pu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing amanu. Ing amanu kayagum ne ning Dios, at nung nanu ya ing Dios, ing amanu makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan ing amanu kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan ning amanu lelangan ne ning Dios ing sablang bage. Nanu man ing melalang, alang mepalyari nune mu king kapamilatan na. Atyu keya ing bie, at iting bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan ning keyang pamipatutu maniwala la ring sabla. Aliwa ya i Juan ing amanu, ing sulu. Dinatang ya ban munye yang patutu tungkul king sulu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu. And Merry Christmas! Merry Christmas pu. Palakpakan taya pu ing Ginung Jesus a mibait king Belen. Ngeni pung simbang bengi ngeni, misan ku mu mekapangan. E wari, metung keng paniglon tang simbang bengi, yapin neng pamangan simbang bengi, tinang bibingka, tinang putu lasun, nga tamu, tinang putu kutsinta, at metung pu kareng karelang titinda, tamales. Mengan ku pung tamales. Ane nyaman ing tamales ne pu. Pero potang bayu me kanan ing tamales, makabalut yang bulung saging. Bukla me, balut na naman. Lele me, bukla mu ne naman. Balut ne na naman saging. Bulung ne na naman. Bukla mu ne na naman. Bukla mu ne na naman. Bukla mu ne na naman. Potang akit me, makanyan ya ing tamales. Pakatalnan me, uling sulapo ya king tiyup ning angin, ngana pin. Kaluguran kung kapatad, karakal a balut, pero anti taya mu ing tamales na. Mengan ku pung lumpiang Shanghai. Potang legut me, krak! Ngana, ay, lutung na, nga mu. Pero apansinan mu, lutung ya ngan. Bakit? Purus yang pabalat, nga tamu, ala ya pung laman. Ing pung pakwan, potang sasali kong pakwan, ot mu pitik-pitikan ye pang makanyan. Bakit? Oy, kandila. O pipitik-pitikan me. E wari pu, sung medyu e makaing ma-sound, buri nang sabian, malaman ya. Pero ustung aro, blugug, blugug, blugug ngana, balu mu ne kanita, ala ya pung laman. Kaluguran kung kapatad, ngening Kapaskuan ing Dios, mekibusal ya kekatamu. Mikatawan yang tau, mengari mung ing Dios, mikalaman ya, ngana. Ing kekatamung konsepto king Dios, lalu na ring minuna, yapin itang atyu ya king marayu, atyu ya king banua. Ing Dios, espiritu ya, at lito-lito ya. Masyadu ya pung abstract. That God, in His great love for us, made Himself concrete. Mikalaman ya at mekiabe ya, mekisaut ya kekatamu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na kekatamu nining misang kayaldawan, king kilalanan taya ing Dios a mikatawan tau at sinlag ya anting maslag a maslag a sulu. Contradiction kasi pu, brownout tamu. Ing gagana pu kanyan generator ya mu, nya pansinan yu, e la pu makasindi ring aliwang sulu. Pero ing sulu a mislag king Pasku, e kapilan man matda, alang power interruption, ala pung brownout, ngana. At ini pu ing kekatang pagmasusyan ngeni. Bayu pa melalang ing sabla, atyu ne ing amanu. Ing amanu ngana, king kapamilatan na melalang ing sabla, at kapamilatan ning amanu nga iti, a mikatawan tau, mikabus ya ing yatu. Yang munye sala, munye bayung pag-asa kaniti. Nabengi pin pu nung mekapanalbe kayu keng live stream. Ang tanong, ngaku, datang i Santa Claus, pekibatan ta ne, e rugu miratang, pasensya ta na, ne? Munang dili, ating curfew. Daratang ya yan kapitangan bengi, marakap ya. Ita pung pulis nandin keta king Baryo Bulaon, e pu pwede ne, ngaku, marakap ya, tatagu ne man rugu. Makanyan mu naman, e ya naman pwedeng datang kasi senior citizen ya. Marakap ya naman. Pota lakad-lakad ya, ho, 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 ana, o pigkamalian deng kukuku, e re pu idiretsu king JBL. Karin ya pu milumpuk i Santa Claus. Pero Santa Claus, pabalat ya. Aliwa ya ing tune laman. Ing laman, o ita. Ing anak a mibait, ing anak a mekisaut, mekisanmetung, mekibusal kekatamu, na e na nakatalakwan kapilan man, uling ya ing Emmanuel, ing Dios atyu busal tamu, ngana. Ana pu nitang metung kasebian keng English, nu e ku magkamali, "The best gifts come in small packages." Birian na rugung maging anak, birian nang metung a pangapungul king pamaningat nang Maria at Jose, bang kanita danasan na ing sablang denasan tamu. Neng kayi pu bala tamu, simpli ya mu, malati ya mu, pero o ita pala ing pekamanyaman, pekamasanting. Tanggap kang regalu. Makanyan ya pu karagul o, sindagul yang posporo. Pero nyang buklat me, susi ya. Brand new car, ngana. O brand new house and lot, ngana. O ita pu, makanyan ya naman pu ing Ginu kekatamu. Na ya, mibait ya, anting metung a malati, dapot, he's the best gift ever received by man. Ini pung banua a iti, simpli ya ing kapagmasusyan ta keng Pasku. Ala pung dakal a gayut, alang dakal a dekorasyun, ala pung dakal a kainge, alang dakal a palamuti, pakiat mekad ala mu naman dakal a pamangan, at kaybat, keng tamu mung bale, abe-abe, pamapamilya. Pero kutang ku, atin pa pung mas simpli kanta? The most simple Christmas was the very first Christmas. Ing mumunang diling Pasku. Maralas tamu pung daramdaman ini at sasabian tamu mu naman siguru, basta keng Pasku, abe-abe kaming mipapamilya. Alang masakit. At yang nanu mu, ditak, yang nanu mu pisulu-suluan a ditak, malyari na kami. This is it. Yapin na ing binye na ning Apung Ginu kekatamu, yapin na ing kapagmasusyan tamu. Balamu mu, it's an invitation for all of us to go back to the original nativity, ing mumunang Pasku. Simpli ya man, pero mas penamdaman ta ne man sana. Mas tinibe tamu king kapanaligan, king kasalpantayanan, at meragul ya sana ing kekatamung kapanayan, ing pag-asa, na ining kekatang daralanan ngeni, ining kasakitan tamu, ining miyayaliwang kapikakunuan at kaligaligan, mapupus ngan, akabyusan ta ngan sana. Pakiramdaman taya pu ngeni ing mensahe na ning kekatang kagalang-galang Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias. Kaluguran kung kapatad at kalupang bininyagan, kilub da ring apat a Domingo na ning Adbyento, at ing kekatamung siyam a aldo ring kekatang simbang bengi o Misa de Gallo, kekatamung pisyag ing kekatang kasalpantayanan, panalangin, ampong kapasalamatan king Dios. At ngeni, miras tana king kekatamung pigsadyan a panaun, ing panaun na ning Pasku. Agkatan da kayu ngening pigunaman taya iting panahun at nanung panagkat na kekatamu. Muna, iting panaun agyagan na katamung manatili king kekatamung pamipasyag king kekatang kasalpantayanan, king kapaniwalan tamu na ing bait nang Anak, Birhen Maria, ing Ginu tang Jesucristo, ya ing talapagligtas ning mabilug a yatu. Kapamilatan nang Jesus, ing Dios mekisaut ya kekatamu, liban ing kekatang bie, nya kapilan man e tana magdili-dili, kayabe taya. Oyan ing kekatamung mumunang dapat papanatilian a sasalpantayanan at papasyag. Kadua, ing manatili tamu king pamanalangin. Ban aduan king Dios, saupan na kata sanang manatiling tapat king Anak nang Jesus. Kabang panayan tayang pasibayu king kayang pamagbalik, bang kanita ing inumpisan nang pamagligtas ning Dios king pangabait na at pamagkatawan nang taung Jesus, itamu naman, kekatamung pagsadyan ing tauli nang panyatang. Dapot datang yang pasibayu, idake na kekatamu ing kayang kadiosan, lubusan nang pagkalub kekatamu ing bie alang angga. Nya panatili tang manalangin, gawan na kata sang karapat-dapat tanggap king bie alang angga. At katlu, iting panaun, agkatan na katamu naman manatiling pasalamat. Pasalamat king Dios. Uling ining kekatamung Dios, kapilan man e na katamu pikarine. Kapilan man e na kata painggulutan. Kapilan man e na kata paburen king kekatamung kabilian. Lalung-lalu na ngening kapanahunan na atyu tamu king maragul a pamangailangan king kayang saup. Manatili tamung pasalamat at malyari tang gawan ini nung apusan taya ing Birhen Maria. Balikdan tamu at kilalanan ing kayang papakit a ganaka, ing sintingan na ning bie, at ing makapagmulalang lugud a papakit na king kekatang pamibie-bie. O iti ing kekatang isundung pasalamatan. Inya sa, purian taya ing Ginung Jesus kaniting Pasku. Samban taya ing Ginung Jesus kaniting Pasku. At magsaya tamu king Ginung kekatang Talapangabus kaniting Pasku. At tanggapan yu ing bendisyunan ning Dios, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Espiritu Santo, mangat mula sana king lugud at kabanalan na ning kekatamung Talapangabus, ding pusu yu, ampo ring kekayung pibale-bale. Merry Christmas pu kekayu ngan. Kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Dios kayabe taya kang Jesus. Kambe ning maragul a tula at kapanaligan, manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, nyang atangan pung sumabi, Ginu, manatili kang kayabe mi. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu. Para karing e manakit tula karing karelang pibale-bale kekaba ning Pasku, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu. Para karing anak a manaya king karelang dake king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king sablang pamagmalasakit magdalang kapayapan king yatu, pasalamat ta king Ginu. Para karing bansang anggang ngeni milalaban, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king kasalpantayanan a miyabie kekatamu, pasalamat ta king Ginu. Para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamu munye lalung maragul a dake ning bie tamu kang Jesus, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing kayanakan a makibalu kang Jesus at ating kapanaligan, pasalamat ta king Ginu. Para karing mag-alinlangan at e mikibalu king karelang pupuntalan, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mananu na sanang ing mayap a balita a metung ka kekami, magdalang kapanaligan at tula karing dakal at tairanung lugud keka, a kapatad mi at Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, pekikasundu na kami keka niting magligtas nang obrang Kristo. Mananu na sanang ing ain mi king aldo iti, ibayu na karing pusu mi ing pamakikasundung ita, a makaibie keng ganap a kapurian keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu, ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu pisanan ne ing kekaming kainan at tinalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pigmulalan iting pamisanmetung ning Dios king tau. Babalik nang Kristo king tau ing kalam ning bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing laman king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya, amen, aleluya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus tamu king malugud at mapamakalulu tang Ibpa karing panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginung atsu busal tamu, ing Emmanuel, manatili ya sa kapilanman kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Emmanuel, Emmanuel. Kekayu pung kapatad ming atyu karing karelang pibale-bale a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu kami pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at bakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kabilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi keka ing antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pamangalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap da la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mibibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayambunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming mayap a pastul. Pakaluluan mi kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka, ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka, i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tarian mu kami king daklit ning bie mi, at ipaglualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, ing Anak mu, mibait ngeni, ya ing Talapagligtas ning yatu. Gewa na kaming kekang anak. Salubungan na ke sana king kekang kayarian a nung nu ya mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Pasalamat para karing Secret Santa. Payabut mi pu ing maragul a kapasalamatan ning parokya kareng kekatamung Secret Santa. Limang banua ne pung gagawan ini at balang banua, miraragdagan la pu reng mag-volunteer mamie. Bista man ala tamung sukli karela nune pasalamat at pangadi. Kapamilatan na pu ning bendisyun na ning mayap a pastul, megumpisa tamu pung 70 families nyang mumunang banua. Ngeni pu, atin tana pung 203 families a ating Noche Buena, uli na nitang malasakit da reng kekatamung benefactors. Misan pa, panamdaman da ing lingap ning Birhen at ning Ginu. Sana pu, miragdagan la pa pu at e tamu sasawang sasaup. Ing bendisyun na pu ning mayap a pastul miras kekatamu ngan. Pasibayu pu, dakal a dakal a salamat. Merry Christmas pu kekatamu ngan. Sabian da mu e miratang i Santa. Miratang ya pala e. Aliwa pu itang Amerikanung Santa, nune pu ing balang metung kekatamu a migmalasakit at migmasabal para rugu kareng mas mangailangan tamung kapatad. Anya kekayu ngan pu, secret kayu, pin e ra ko man malyaring ibunyag, buri ku sana bulalag da kayu neng secret ya. Secret Santa, dakal pung dakal a dakal a salamat. Palakpakan tala pu reng benefactors tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Ating Pasku! Merry Christmas pu kekayu ngan!